gracias, tío. Acá preguntas. Joder, ya la que descanse. Sí, ¿no? Que su papá buscando la gorra y la tenía puesta por compañía. Pero mira. De pequeñita, 9 años. Pues si este es su viaje de De cumpleaños. cumpleaños. ¿Y cuánto cumpliste? ¿De cuándo? Abuelito. Sí, lo conozco. Qué loco. 100 años de soledad. El túnel. No, ese es de Ernesto Sábado. Ah, Ernesto Sábado. Hey, ¿eres el utility o no eres el utility?
En Venezuela. Aló. Aló. Mali dan sa Okay. Emak jusqu'à Tabedil. Ok, ok. D'accord.
días tenemos.